Oke, ini ada Acer Aspire 3 A3 A3 14 series. Ini yang Ryzen 5 Ryzen 3 sorry, A3 1422 R5 L8 Aspire 3 Ryzen 3. Mau ngecek apakah bisa tambah RAM. Kalau tambah harddisk pasti bisa ya, karena ini bawaannya SSD NVMe. Bautnya ada dua, jadi ada dua tipe ya. Jadi yang gede satu, yang kecil satu. Maksudnya yang kecil itu bagian depan, yang gede bagian belakang dan tengah. Nanti masangnya jangan sampai ketuker. Oke, dan ini tampilannya, bos. Dari Acer A314 Ryzen 3 yang spek bawaannya itu RAM 4GB dan SSD 512. SSD di sebelah sini. Ini buat slot penambahan harddisk, dia dapat soket fleksibelnya masuk ke sini ya. Dan ini soket RAM-nya. Ini mau upgrade sekalian, dari baru, orang beli baru langsung mau upgrade tambah RAM. Oke, langsung lanjut. Saya pakai merek ini karena stok di toko kebanyakan stoknya ini, nggak stok yang lain. Ini paling gampang buat garansinya. Kalau buat kalian ya tinggal sesuaiin aja. Oke, ini tinggal pasang. Strike, trep, bunyi strike masuknya, strike terus trep ngunci. Oke, sekarang tinggal tes. Hidupin dulu sebelum dipasang cover belakangnya lagi. Kalau dia nampil berarti support. Kalau nggak nampil bisa aja kotor, korosi, bisa digosok dulu kuningannya pakai penghapus. Oke. Harus pakai adaptor. Ini adaptor langsung dari laptopnya, sekalian dites. Ini baterainya nggak ada baut ya, jadi kalau misalkan diturunin pegang bagian baterainya, soalnya nanti lepasin, takut ada yang ketarik, kurang safety. Dan model adaptornya dia colokan soketnya lebih kecil dari seri-seri sebelumnya. Biasanya start bootingnya pertama ganti RAM agak lama biasanya. Mau di merek apa aja ya, syukur-syukur bisa cepet sih.
yang penting jadi nampil dan terbaca kapasitas RAM yang ditambahkan seperti ini. Nah ini nampil, berarti kemungkinan bisa ya, tapi belum saya bisa cek, harusnya masuk BIOS, tapi ini udah masuk ke settingan Windows. Berhubung laptop baru, berarti langsung saya setting bagian Windowsnya. Udah selesai ya Windowsnya. Oke, nah ini udah kebaca. Ini ya, RAM 8GB, usable 5,946 GB. Jadi kenapa 2 GB nya hilang? Karena buat graphic card share memorinya yang VGA ininya ya. Oke. Dan yang penting ini udah terbaca 8GB, usable-nya 6GB, yang tadinya RAM cuma 4GB. Kalau 4GB, usable-nya juga 4GB. Jadi share memorinya kecil. Setelah di-upgrade RAM jadi 8GB, share memorinya 2GB. Jadi graphic card-nya 2GB lebih. Oke. Jadi ini langsung matiin dan saya tutup lagi cover belakangnya. Ini kecepatan prosesor 2,60 GHz ya. AMD Ryzen 3 3250U quad core. Oke, mati. Saatnya di pasang covernya lagi. Set. Tuh kan saya lupa. Saya ambil fotonya dulu. Bagian yang depan yang kecil ya, yang agak pendek. Jadi ada dua macam soalnya, jangan salah pasang. Bisa, udah, bisa kebaca. Jadi ya ada slot yang 01 yang 43 bawaannya itu onboard.
itu orangnya nanyain tadi, soalnya jadi dia intinya yang penting bisa tambah RAM. Tadinya mau HP tapi saya arahin ke Razer ini karena dia buat pakai SolidWorks juga, program berat kan. Oke, videonya cukup sekian, yang penting ini udah bisa terbaca RAM-nya, nggak membantu.